Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Бадра Гәынба абзазаратә црыҵқәа реизгареи рыбылреи азҵаатәқәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилацәажәара иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Нешба, Жәлар Реизара адепутатцәа Винори Бебиа, Алмас Акаба, Резо Занҭариа, Беслан Емырхәба. Аҳәынҭқарра ахада абзазаратә црыҵқәа рыԥхьакра апроблема дуны дахәаԥшуеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ари аус ахылаԥшра ахәҭоуп ҳәа азиԥхьаӡоит. Аилацәажәара ашҟа инаԥхьаз аргылаҩ азҟаза Васили Белосевич алахәылацәа иреилиркааит агәамсам аус адызуло анаплакқәа Урыстәыла ақалақьқәа рҿы қәҿиарала ишаԥҵоу. Аилацәажәара аихшьаалақәа рыла Бадра Гәынба аԥыза-министр инапы ианиҵеит абзазаратә црыҵ кьакьақәа рҭыԥ рықәҵара азҵаара аиҿкаара, уи азын иаарласны ажәалагалақәа рыҟаҵара. Аҟәа иаатит аицлабра «Аԥсны акоманда» аконкурс афинал. Ари аусмҩаԥгатә иаҭааз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа ареспубликазы апроект иаҵанакуа азгәеиҭеит. Ари аҩыза апроект аҽалархәра ԥышәа дууп зегь шәзы. Афинал ахь анеира уажәнатә еихьӡара дууп ҳәа азысыԥхьаӡоит, иҳәеит ахада ихаҭыԥуаҩ. Аицлабра ахәҭа хымш имҩаԥысуеит. Уи аамҭа иалагӡаны алахәылацәа иаадырԥшыроуп анапхгараҭаразы ирымоу аҩаӡара. Аконкурс алҵшәақәа рыла иалԥшаахоит 20-ҩык. Урҭ рзы Урыстәыла аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәеи аԥхьагылара змоу аилахәырақәеи рҿы рҵара еиҿкаахоит. Аконкурс аҿы аиааира згаз рыхьӡ мшаԥымза 13 рзы ирылаҳәахоит. Сара ари аконкурс аӡбахә атәы саҳаит аҵара аминистрра аганахьала. Урҭ рсайт аҿы иӡырган, ари аҩыза аконкурс ҟалоит ҳәа, убри аҟынтә саргьы схы аласырхәит, избанзар сара еилыскааит ари аконкурс аҿы ишалырхуа анапхгара зылшо ауаа, урҭ рхы адырԥшырц шрылшо. Сара хаҭала аҵара ҟәша аган садуп, убри аҟынтә исҭахын хаҭала Аԥсны азыҳәан исылшо аҵара аганахьала схы аасырԥшырц, сгәаанагарақәа сҳәарц, сгәы иҭоу, сыпланқәа, сыгәҭыхақәа, аҵара иадҳәалақәо насыгӡарц абри аконкурс аҩныҵҟа. Ари аконкурс иахьатәи амшынӡа иҳахысуан аетапқәа ҩба. Актәи аетап ари аессе ахарҭәаара, ухатә биографиа ахарҭәаара, нас унапы злаку аарԥшра. Аҩбатәи аетап аҿы ҳара ҳахысуан атестқәа, атестқәа зегьы еиԥшӡамызт. Актәи аетап аҿы иалагалаз атест иаанарԥшуан уара ухаҿсахьа, ухаҭара, аԥсихологиа, аестетика аганахьала. Абри аконкурс аганахьала еилкаау усуп, уажәы иахьа ари ҳҭел зегьы унарбоит, иара инызба, схы алсырхәыр сҭаххеит. Уи еилкаау усуп, сара џьара ҭыԥк сашьҭам, аха сызҿу, иахьа исызку, изанааҭс исымоу са исызхоит, аха ԥышәарак аганахьала схы ԥысшәар сҭахын. Иара сгәы иаанагоит абри акоманда Аԥсны ари, иахьа абри агәыԥ Аԥсны азыҳәан иҿкаазаркәын уаанӡагьы, абри иара ахадара азҭо, Аԥсны ахадара азҭо Гәынба Бадра ихәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ари даара ибзианы иазгәарҭеит. Иахьа 60-70-ҩык Аԥсны азыҳәан аҵара змоу аҿар рацәа еидкыланы Аԥсны азыҳәан аԥышәа аԥхьаҟа иаршԥшӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Беслан Ҳалуашь инапхгарала Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы Жәлар Реизара аусутә гәыԥ изаамҭанытәиу аилатәара. Аусутә гәыԥ Аконституциа аԥсахрақәа алагаларазы ажәалагалақәа рыҟаҵара азҵаара иалацәажәеит. Аԥсны афырхаҵа, аҵарауаҩ, археолог Мушьни Хәарцкиа диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы аибашьҩы ихьӡ зху акласс аҟны имҩаԥысит иаарту аурок. Уи аҟны ашкол хәыҷқәа афырхаҵа изкны рдыррақәа аадырԥшит. Владимир Аршба ишеиҭеиҳәо ала, аибашьра ианалагаз еиҿкааны иҟаз, иара дызхагылаз абаталион еихшаны иҟан. Мушьнии Владимир Аршбеи раԥхьатәи аидыслара иахьӡеит Аҵх Ҟаԥшь аҿы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Мушьни Хәарцкиа раԥхьатәи аҿагылара ҟазҵаз аԥсуа еибашьцәа дыруаӡәкын. Аибашьҩы гәымшәа, аҵарауаҩ, археолог Мушьни Хәымса-иԥа инысымҩеи Аԥсны азы ифырхаҵареи ирызкуп 7-тәи Г акласс имҩаԥнаго иаарту аурок. 1973 шықәсазы Мушьни Хәарцкиа далгеит Аҟәатәи авиатәи ашьхаруа рышкол. 1981 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых-археологиатә факультет далгеит. Уи иҭаацәараҿы дшыхәыҷыз иларааӡон иԥсадгьыл абзиабара, аиҳабы аиҵбы пату рықәҵара. 1988 шықәса инаркны Аидгылара афорум далан, Аԥсны ахьыԥшымаз активла ихы аирԥшуан. Ҳусқәа зегь раԥхьаӡа иҳаргыло ахәыҷқәа рааӡара. Ахәыҷқәа рааӡара абри ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчара азыҳәаны 56-ҩык ҳашкол аҵеицәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҿырԥшала. Абри ҳара ҳзыҳәаны, ус шәгәы иаанамган, шықәсык зны мап, абарҭ еснагь ҳгәалашәараҿы иҟоуп, ҳхәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәоит, классцыԥхьаӡа дара ишырҳәаз еиԥш, ҳара ҳзы арҭ Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ зегьы ирыхҵамзаргьы, ҳара ҳзыҳәан зегьы фырхацәоуп. Ҳаԥсадгьылгьы ҳбызшәагьы еиқәырханы иаҳзааргеит дара. Шәара, ҳаҭыр зқәу сҩызцәа хәыҷқәа, ижәдыруазароуп, абри шәгәаҵаҿы иаанхароуп. 1992 шықәса ананҳәамза 24 рзы Мушьни Хәарцкиа Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭатә цәаҳәа командирс дарҭоит. Иара шықәс жьҭаарамзазы аԥсадгьыл ахьчаҩ амаиор ичин иҭаны ддәықәырҵеит Очамчыра Тҟәарчалтәи ахырхарҭахь, Аԥсны аҳәынҭқарра аштаб хада ахаҭарнак иаҳасабала. Ирацәоуп афырхаҵа изку ахҭысқәа, урҭ зегьы игәыҭбаареи иуаҩратә ҟазшьа ҳаракқәеи аадырԥшуеит. Он, понимая опасность для Родины, он делал всё, чтобы эту опасность как бы ликвидировать именно сам. И вот его величайшая заслуга именно в том, что он отстоял в те тяжёлые моменты для нашей страны, вот, отстоял эту победу. Он не дожил до победы, но выковал её он. Он всегда говорил: «Начатое дело надо доводить до конца». Мушьни Хәымса-иԥа ихаҭа иԥижәеит аибашьыгатә техника БМП, БТР атанкқәа хәба, иара далахәын Кәачара ақыҭа ахақәиҭтәра. Аибашьҩы дҭахеит 1992 шықәса ԥхынҷкәын мзазы, Лашькьындар ақыҭан имҩаԥысуаз ажәыларатә операциаҿы. 1993 шықәсазы Мушьни Хәарцкиа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. 1978 шықәса ара аилаҩынтра иҟаз, 1999 аидысларақәа иҟаз, нас еидыслақәа зегьы уигьы урҭ шәаргьы ижәдыруан. Убри иҽалаирхәит Хабалагьы. Зны убас иҟалеит, афилармониаҿы 15 мшы ҳтәан, Москвантәи аиҳабыра аауазар ҳәа ҳаицәажәара азыҳәан. Убысҟан убра шәдылагылан, уара, Мушьни, сҳәеит, арахь уааины узымтәои, сҳәан. Ус убас иҳәеит, ижәахьанҭазаргьы ҟалап, аха убас иҳәеит, ара ацәажәара акәӡам иаҭаху, иҳәеит, бџьарла ҳҽазыҟаҳҵар иаҳа еиӷьуп, иҳәеит. Убри иҳәеит 1999 шықәсазы. Мушьни идагьы ахацәа заманақәа ҳацәцеит. Убарҭ ргәалашәара есқьынгьы ихазгәашәҭо иҭабуп. Сара даара сгәы хыҭ-хыҭуа ара сааит, избан акәзар, ҳаԥшьаҩгьы ари ашкол ҳалгеит. Шәара ишәуалуп, ишәуалуп. Аҵара бзианы ишәҵалар, наҟ-наҟ еиҳа шәандухалак, аконституциа иҳәо шәақәныҟәо, азакәан иҟоу шәақәныҟәо, аԥсуара азакәан шәақәныҟәо шәҿынашәхыр, даара шәыбзиахоит, ҳАԥсныгьы бзиахоит. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа игәаӷьреи игәымшәареи, иԥсадгьыл ахь имаз абзиабареи еиҵагылоу аҿар рзы еснагь иҿырԥшыганы иҟазаауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет анаукаҵарадырратә центр ашьаҭала асоциалтә ҭҵаарақәа рцентр аартра иазкыз ашәҟәы анапаҵаҩра мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә иалахәын Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭеи Москватәи аҳәынҭқарратә университети рхаҭарнакцәа. Амедицинатә мыруга ангиограф Аԥсныҟа иаагахоит рашәарамза аҽеиҩшамҭаз. Абри аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит иахьа Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Уи азы Аԥсны абиуџьет ахарџьала ахыбра ҷыда аргылара иаҿуп ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыраҿы. Аминистр даҭаан ибеит ангиограф азы идыргыло ахыбра, араҟа аусурақәа еилашуеит. Иазалху аҭыԥ аҿы ԥхынгәымза акынӡа аргыларатә усурақәа ирылгароуп. Аминистр изеиҭаҳәан иахьатәи аамҭазы аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Иазгәарҭеит иара убасгьы иахәҭоу аматериалқәа рыла ишеиқәшәоу, амшцәгьагьы ԥырхагас иҟамҵакәа аргылаҩцәа ԥшь-гәыԥк кны аус шыруа. 100 миллион мааҭ рҟынӡа иаԥсоу амыруга Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ҳамҭас иаанашьҭуеит. Эндоваскулярная хирургиа ҳәа зыхьӡу аппарат ангиограф иақәҳаргыло асрокқәагьы ҳамоуп, середина июня иҟазароуп, апомещение дыргылазароуп, нас иааргоит ахаҭа ангиограф, иақәҳаргылоит монтаж, ввод в эксплуатацию зырҳәо, убригьы зегьы ҟаҳҵоит. Ииуль азыҳәан аус ауртә еиԥш иаҳҭахуп, убыс избаны иҳамоуп. Ҳақьымцәа, аԥсацәа уа инхақәо абрахь иаауеит, ацхыраара ҳарҭоит, аусура иалагоит, егьирахь аурысцәа, аколлегацәа, крупный зыхьӡу федеральный центрқәа рҟынтәи абра аусура ианалаго ангиограф аганахьала иаауеит, ацхыраара ҳарҭоит. Арсынтәи ҩыџьа аҷкәынцәагьы иаҳашьҭуеит Урыстәыла аҵара рҵартә еиԥш абри анаправлениақәа, нас периферические сосуды ҳәа зыхьӡу направлениақәагьы ҳамоуп, избанзар уахь иахьнеиуа дополнительно повышение квалификации ҳәа ҩымз роума, хымз роума ишаҭаху убрахь инаҳашьҭуеит. Аҵарадырратә проект ҿыц иалацәажәеит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааи реиԥылараҿы. Апроект ҿыц рхы аладырхәыр рылшоит ақәыԥшцәа, ауниверситетқәа ирҭоу, ааигәа иалгахьоу. Аицлабра мҩаԥысуеит ҩымз рҿынӡа, иагьхыркәшахоит аспектакль, мамзаргьы аконцерт ала. Ари аиԥылараҿы иара убас ирылацәажәеит 2022 шықәса раахыс Хьыбла Герзмаа имҩаԥылго авокалистцәеи аконцертмеистерцәеи жәларбжьаратәи рконкурс ԥхьаҟатәи аҿиара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьарамшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, асабша, аухеи ашьыжьи ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Амҽыша амш бзиоуп. Уахынла 1-6, ҽынла 8-13 градус иԥхарроуп, амшын ӡыҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.